Tere, head Ühistu saate vaatajad! Minu nimi on Martin Loimet ning tänases saates olen koos Tartu Hoiu-laenuühistu juhi Andro Roosiga. Tänases saates on meie peamiseks teemaks arveldused ja miks just see teema, siis tegelikult põhjus on lihtne. Et tähelepanelikumad Tartu Hoiu-laenuühistu Facebooki lehe jälgijad võib-olla märkasid, et neljapäeval tehti postitus, kus anti mõista, et Tartu Hoiu-laenuühistu on nüüd enda arveldussüsteemi käima saanud. Et võib-olla sa natuke tutvustad lähemalt, et siis kui hästi on arveldussüsteem käima saadud ja mida see tähendab? Tervist! Noh, hästi on ta käima saadud, aga see käima saamise protsess ei ole olnud väga hea, sest me oleme tegelikult, ma ei, nüüd ei oska öelda, kas ma nüüd päris aastatega täpselt oskan öelda, aga ütleme suurusjärgus 5 aastat seda käima püüdnud saada ja noh, nagu ikka, inimesed ütlevad, et ega see pole minu süü, et seda pole käima saanud. Aga noh, siin on tõed ära ka selles mõttes sees, et meil ühistus isene selline arveldussüsteem ja noh, e-teenindus. Nii nagu igaüks võib minna, seal on juba mitmed aastad, isegi võib olla 6-7 aastat, kus läheb Tartu Hoiu-laenuühistu kodulehekülje peale, seal peaks olema rubriik e-teenindus ja saab sisse logida. Noh, alguses oli see nagu tavaliste koodidega. Aga nüüd siis ikkagi nagu ajastu nõuded nõuavad, et ID-kaart, mobiil-ID, smart-ID saab sisse logida. Noh, praegu on seal siis niimoodi, et saab vaadata oma tähtajalise hoiuse jääki, väljavõtet, laenudega seotud jääke, väljavõtteid, arveid, osakapitali, mis hoiu-laenuühistus on, andmeid muuta nii edasi. Vist ka selle vastastikuse garantiiühistu teemad. Aga nüüd õige pea lisandub siis nagu liikme vaatesse või liikme poole peale siis ka maksekontode võimalus. See tähendab seda, et oma igapäevaseid makseid saab siis põhimõtteliselt sealt üle teha, nii nagu tavalises pangas. Et nagu LHV-s, VEDIS, SEB-s logid internetipanka sisse, on sul seal konto või mitu kontot ja saab siis põhimõtteliselt teha. Kas kommunaalmakseid, osta auto, osta maja, kanda sõbrale, naisele, lastele nii edasi. Et aga võib-olla lähme hetkel veel natuke pisut kaugemale tagasi, et küsiks, et kui palju sellist asjaajamist ja bürokraatiat üldse selle käimusaamiseks on nii-öelda kulunud ja läinud, et kui keeruline oli tegelikult oma arveldussüsteem käima panna? No ma läheks ajas veel tagasi, et kui ma olin tudeng, kirjutasin magistritööd, siis küsisin juhendajalt, Mart Sõrg oli tema. Tema oli siis toona Eesti Panga nõukogu esimees ja ma küsisin, et kuidas need arveldused tehniliselt käivad. Siis ta vaatas mul otsa ja ütles, et ega mina täpselt ei tea, mina olen ju Eesti Panga nõukogu esimees, ma ei korralda neid asju. Sest minu jaoks oli see nagu suur müstika, et noh, kuidas need pankade vahel need maksed liiguvad. Et noh, teoores on ju lihtne öelda niimoodi, et ühest pangast läks raha teise, aga kuidas ta nagu praktikas on. Ja ega ma toona nagu vastust ei saanud ja ega ma aastaid ju ka ise seda vastust ei teadnud, olgugi, et ma siin ka praktikas tegelesin ühistus nende küsimustega. Aga eks vaikselt hakkas teadmine tekkima siis, kui me, no ütleme, üldse need protsessid kõik hakkasime digitaliseerima, kas või tegime selle hoiulepingute mooduli, kus siis hoiulepinguid sõlmime oma süsteemis juba, no ma arvan, et see on vist 10 aastat vähemalt niimoodi. Ja noh, ega see süsteem ongi siis niimoodi, et sinna juba antakse peale, alguses käsitsi, nüüd on ka automatiseerinud neid süsteeme oleme. Ja noh, arveldussüsteem on lihtsalt natukene rohkem selline vähem käsitöö ja rohkem automaatne asi, et käsitööd teevad siis need, kes noh, rahvakeeli öeldes interneti pangas siis mingid maksekorralduse teevad, et panevad seal saaja nime, panevad saaja kontonumbri, panevad summa, vajutavad kinnita ja siis panevad digiallkirja siin alla ja makse läheb üle. Aga noh, sa küsisid bürokraatia kohta. Et kirjeldusena on ta suhteliselt lihtne, et kuidas see siis on, et noh, peab olema see süsteem, mille me oleme ise teinud, see on olemas, aga peab olema ka see asutus, kust kaudu ta läbi liigub, ütleme, et ta teise panka jõuaks, noh, olgu siis Tartu Hoiu-laenuühistus, siis näiteks Swedbanki või SEB-sse või LHV-sse või Coopi või ütleme kuugile välismaale üldse, kuugile teise euroala riiki. Et selleks peab olema siis üks maksasutus, mis pakub seda. No kui meie alustasime, siis selleks maksasutuseks oli Eesti Pank, mis korraldas kõikide Eesti maksasutuste ja pankade arveldusi ja seal ei olnudki nagu selles mõttes siis probleemi, et ainult loo tehniline lahendus selle jaoks ja liitu sinna.
noh, siis meil ei olnud veel oma tehniline lahendus valmis. Kui me ta valmis saime, siis Eesti Pank oli minetanud siis selle rolli, et siin olid uued seadused tulnud, Eesti oli euroalaga liitunud ja seal siis ütleme vastavalt Euroopa õigusele noh, oli võimalus siis liikmesriikide keskpankadel loobuda olemast see arvelduskeskus pankade jaoks. Ja siis öeldi niimoodi, et noh, minge võtke kirja keppi, kirja kott ja minge laia maailma ja vaadake mõni makseasutus, need on Euroopas tuhandeid muide ja vaadake, kes teid tahab teenindama hakata. Ja selle valiku ees ei olnud muidugi mitte ainult meie, vaid kõik Eesti pangad ja makseasutused. Ja ma kujutangi nagu ette, et suurematel pankadel ei olnud probleemi, aga väiksematel pankadel kindlasti oli probleem, sellest võibolla ei räägitud, kuni selleni välja, et ma tean seda, et ka Eesti pangal endal vähemal või rohkemal määral oli see probleem, sest meie nimelt ju maksame oma tütarettevõtete nagu seal Lõuna kindlustusmaakler ja Eesti ühistu liising nii edasi, Finansinspektsioonile järelevalve tasusid. Ja Finansinspektsioon on selline privilegeeritud asutus Eestis, millel võib olla siis arvelduskonto ka Eesti Pangas. Noh, seal mõned asutused on veel, kellel võib olla või millel võib olla siis Eesti Pangas arvelduskonto. Ja seal oli vist aastapäevad siis pärast seda, kui Eesti Pank enam arveldusi ei teinud, oli siis selline süsteem, kui tahtsid Finansinspektsioonile raha üle kanda. Et tuli kanda tegelikult panna saajaks, mitte nüüd enam Finansinspektsioon, vaid tuli panna siis sõnaga Deutsche Bank, siis Deutsche Panga mingisugune kontonumber, teega algus. Ja selgitusse märkida, et Eesti Panga kontole see selgitusega Finansinspektsiooni arve see tasumine. Noh, see tähendab siis seda, et Eesti Panga arveldussüsteem oli läinud sisuliselt kivi aega tagasi, kuna nad minetasid selle oma toimiva süsteemi. Ja sisuliselt nagu põlve otsas või paperi peal siis majandati, et näed, noh, Aadu on kannud nii palju ja Finansinspektsioon nii palju ja siis niimoodi. No, siis nad said selle asja nagu toimima, et nüüd nagu noh, siukest asja ei ole. Aga noh, see on nagu näide selles, et juba Eesti Pangal oli siis järelikult raskusi seal selle uue korra järgi maksete toimime panemisega niimoodi, et see tagatoa traagel niidid näha ei oleks. Ja meie ka otsisime mööda Euroopat taga, enamasti ei vastatud, noh, Lääne-Euroopa on ju teada, aga seal Manjana ja kõik see, eks ole, ja mingid väikesed Ida-Euroopa tegelased kirjutavad, sealt kasumid ka ju väga ei tule ja see on ka loomulik, et ega võibolla ei vastatagi, läheb kuugile suurte kirjunikusse ära. Deutsche Bankiga suutsime nagu mingisugused läbirääkimise algatada, aga seal oli ka siis nagu see, et noh, tead, et ärge tülitage, vaata, kui te teatud suurus pole saavutanud. Et ühesõnaga jäid katki, no siis oli võimalus kuidagi agendi korras nagu siis vist SEB pangaga ja LHV pangaga nagu toimetada siin Eestis, et see oleks nagu selline poolautomaatne või noh, pool kõva lahendus olnud. Aga see jäi ka katki sellepärast, et eks seal need tasud olid kõrged ja ega nad väga huvitatud ka ei olnud. Ja noh, see oleks imelik ka, et noh, mis sirkus või klouni nagu teha siis sellega, et noh, et teed nagu oma makseasutust, aga see läheb sul läbi teise panga ikkagi ja noh, see pole ikkagi see. Tahtsin just küsida, aga kes teid siis nii-öelda võttis oma käppa alla ja tegelikult sellega seotud natukene ka teine küsimus, et kas sellist asja oli ka tunda, et kuna Tartu hoiulane ühistu ja makseasutus ühisarveldused AS, et ei ole tegelikult ju pank klassikalises mõttes, kas see mõjutas ka natukene sel nii-öelda partneri leimist? Tähendab, see mõjutas rohkem sel ajal, kui Eesti Pank oli arvelduskeskuse korraldaja. Sellepärast, et noh, seal oli see jutt, sest Eesti Pank on ikkagi keskpank, ta allub natuke teistele reeglitele ja ei ole nagu turumajanduslik ettevõte, et ta peab võtma või peab teenindama. Kui ei meeldi, ei taha, ei teeninda, noh, siis oli nagu see mure pigem, sest kogu aeg oli õhus see jutt, et noh, et ega hoiulaenu ühistus ei tahaks nagu hästi Eesti Panga õlma alla võtta, et mine tea, mis nad nagu on ja mis nad teevad. Aga nüüd, kui üle-euroopaliselt nagu see asi on, noh, siis ma ütlen, et siin on mingi paar tuhat makseteenuse pakkujad, kes nagu pakuvad kes seda platformi. Ja nende jaoks on see äritegevus, teenus, noh, seal ei ole nagu küsimust, et kas Tartu hoiulaenuühistu midagi, nemad seal välismaal nagu nii ei saa aru, mis see hoiulaenuühistu on. Tähendab, peasi, et ta on makseasutus, peasi, et tal on tegevusluba väljastatud, meil on tegevusluba väljastatud, eks ole, noh, see on juba aastaid. Ja siis saad nagu teha, kui nagu majanduslikes tingimustes teenustasudes asjades kokkuleppele on saadud. Aga kes meid võttis õlma alla, üllatuslikult võttis Leedu Keskpank, kuhu on kõik vaesed ja patused, makseasutused. Noh, see on siis jutumärkides, ega me ei ole, no vaesed me võibolla oleme,
aga no mitte nii vaesed, et selles mõttes tegevusluba on ikka väljas, et mingi oma kapital on olemas ja riskipuhvrid ja selles mõttes, aga no võrreldes seal võib-olla Deutsche Bankiga siis vaesed, eks ole. No patused me ei ole, meil on kõik korras, aga selles mõttes siis vaesed ja patused, et noh, et kes mujal ei ole ulualust leidnud, et need on siis sinna Leedu keskpanka kõik nagu kokku korjatud. Ma päris kindlalt ei või öelda, aga ma arvan, et nii mõnigi väiksem tegija Eestis tegelikult arveldabki noh, oma süsteeme läbi Leedu keskpanga. Ja need on suhteliselt inimlikud tingimused, et seal on igakuine püsitasu. Noh, võib-olla siin saates ma ei hakka ütlema, see on sadades eurodes, nüüd tõsteti natukene, aga noh, ta on ikkagi sadades eurodes iga kuu. Ja on ülekande tasud, kunagi ma Andres Raidi saates rääkisin, mõtleme taas. Pankade vahendustasudest oli see magistritöö sellest kirjutatud, kuidas Eesti Panga ajal oli ja kuidas siis Eesti riigile pakutakse sisuliselt mitmekordse või kümned korrad juurdehindlusega siis makseteenuseid. Et selle hinna ma võin küll öelda, et meie iga makse ees maksame Leedu keskpangale 1 eurosent ja see suurusjärk oli ka toona, ütleme, mida Eesti Pank pakkus pankadele ja tema seda võimaldas. Ja nüüd pane siia kõrvale nagu siis see, et kui palju pangad võtavad, no, Swed, SEB, 38 senti, eks ole. See tähendab see, et see juurdehindlus ei ole mitte kahekordne või 20% või palju siin öeldakse, et normaalne juurdehindlus on. Et juurdehindlus on 38 korda, 3800%. Need on ulmelised näitajad, nagu, et laenamisega ei peagi tegelema, et rikkaks saab juba sellega, et kui sa oled piisavalt suur pank ja arveldad. Noh, me ilmselt kehtestame ka mingisugused teenustasud, sellepärast, et ei tahaks nagu peale maksta nende asjadele. Ja ega ei ole eesmärk nagu see, et nüüd kõik robinal siia ruttaksid arveldama. Et me võib-olla mõtleme hoopis mingid muid asju, mingid muid lahendusi. Et noh, LHV näiteks on selline pank, kus saab tasuta arveldada, las ta jääb. Me ei hakka konkureerima nagu sellega niimoodi. Me püüaks leida nagu oma väljundi, et loomulikult me pakume sama teenust, saab rahasid üle kanda, saab rahasid vastu võtta, saab toimetada. Aga noh, ma arvan, me teeme ikkagi niimoodi, et seal jääb Eesti sisene makse on seal võib-olla 2 senti ja ütleme pangasisene või meie enda maja sisene, Tartu hoiu-laenuühistu ühisarvelduste sisene, siis seal 1 sent. Et noh, vähemalt, et kahjumisse ei jää, et saaks nagu kulud kokku ja see ongi nagu ühistegevus. Jah, sest tegelikult üks asja on need ülekande tasud ja aga teine asja on tegelikult maja siis enne tööjõukulu kindlasti tuleb juurde ja samuti hoiulaenu ühistu peame enda süsteemi kogu aeg edasi arendama seoses maksetega ja seda turvalisust ka tagama, et tegelikult seal on ikkagi päris arvestatavad kulud tulevad juurde. Aga noh, ma arvan, et kus me nagu pakume paremat asja on nagu see, et noh, loomulikult see internetipank on kaasaegse välimusega, niimoodi teeme ka jooksvad paremaks. Aga ütleme sisulise poole pealt, noh, me tegeleme ühistus nagu nii sularahaga. Ja ma näen seda, et pangad nagu tõmbavad sularaha kokku. Isegi on sellised juhtumid, kus sa pead ette teatama, et siin Märt Riiner just täna hommikul rääkis mulle, et läks hiljuti kuhugile suurde panka Tallinnas ja ütles, et ma tahaks 10 000 eurot sularahas välja võtta. Ja siis öeldi nimetkult, aga ma ei tea, kes meil üldse on nii palju, et noh, mingi pangaautomaati. No pangaautomaatis ka ei olnud. Ja siis tuli nagu tellimus esitada, et kui tulge paari tunni pärast tagasi, et me siis toome kuskilt. Et noh, me oleme sularaha osas ka Eestis siiamaani jõudnud, et see ei ole nagu halvustamise mõttes, aga noh, ta ongi niimoodi. Vanasti seda ei olnud niimoodi, see sularaha oli nagu norm. Aga noh, me oleme ajalooliselt ikka tegelenud ka sularahaga siin ja meil on ka küllalt suured sularaha reservid ja noh, täna vaatame neid tegevusmahtude kasvu, et me võime neid veel suurendada. Et meil ei ole see sularaha käitlus nagu selles mõttes probleem ja eks kui ta läheb veel suuremaks, et on vaja kuskil siis noh, kuugil teise pangakonto peale seda viia, kui liiga palju on meil kogunenud. Noh, eks me mõtleme siin mingid süsteemid välja, et ega siin on ju need käitlejad ka olemas, G4S ja teiste firmade näol. Seda teenust pakuvad. Nii et noh, ma arvan, et me saame olla paindlikud nagu selle sularaha sissemakse ja väljamakse osas. See on tegelikult hea mõte sellepärast, et noh, sageli kui rääkida muidugi sularahast, siis inimesed hakkavad kohe mõtlema, et noh, et sularaha, et miks seda sularaha vaja kasutada, mingid mahinatsioonid asjad. Aga tegelikult kui vaadata, et ühistu liikmete seas on ka ju ikkagi väga palju vanemaid inimesi, kes on eluaeg sularaha kasutanud, nad ei ole üldse arvutisõbrad, ja neil lihtsalt on mugavam, siis vahepeal ongi võib-olla vaja kas hoiuseid vastu võtta või hoiuseid välja maksta sularahas ja tegelikult see on ju tegelikult normaalne. Et ma arvan, et see funksioon peaks kindlasti ühistul jääma.
Ja aga noh, ütleme edasi, mis me veel vaatame. Noh, kaardimaksetega tahame hakata tegelema. Nüüd saame siis kohe nagu taotlused sisse panna ja arendused ära teha. Muidugi meie soov on nagu see, et tahaks ID-kaardi põhiselt seda asja teha. Et ei peaks nagu eraldi kaarti keegi taskusse panema. Ja ise ka, et ei peaks hakkama seal kulutama, sest see on ka jälle kulu. Osta neid plasttükke nagu sisse, aga ID-kaardid on inimestel nagu nii olemas. Et vaatame, kuidas sellega läheb. Noh, igal juhul see kaardimakse rakendus tuleb, et selle võtame järgmisena ette. Ja no muidugi alguses, kui see arveldus nagu käivitub, siis ta ei ole nagu välkmaksena. Ta on nagu ajas tagasi selles mõttes, nagu siis siin paar aastat tagasi oli, kus 2 tundi tuli oodata siis ülekande vahele. See on nagu paratamatu pankade vahelist arveldust puhul. Mis puudutab siin maja see siseseid kandeid, noh, see on loomulikult hetkega nagu, eks ole. No see on see suund. Sularaha automaadid, see tuleb ka ette võtta, no see on võibolla kaartidest järgmine samm. Aga millega me suhteliselt kohe hakkame tegelema ja kus ma näen ka seda, et me saame olla need teistmoodi tegijad ja paremini tegijad ja esialgu kindlasti ainukesed tegijad, on siis veksli arveldus, sest meil on ju olemas Eesti vekslid juba 10 või 11 aastat. Ja no, siiamaani nende puudus on see, et nad on paperkujul olnud, elektroonilist vormi ei ole olnud, aga mis seal vahet on, mida me nüüd süsteemis liigutame, kas eurosid, rublasid, dollareid, kroone, veksleid, Andro Roosi lipikud või Martin Loimeti lipikud, vahet ei ole ju, eks ole, kuidas me seda nimetame. Noh, ütleme, elektrooniline ühik on elektrooniline ühik, nii et eurode kõrval siis tuleb ka, ütleme, vekslid. Aga võibolla natuke räägi lähemalt, et miks inimene peaks tahtma vekslid kasutada, et kas seal on ka mingid teised tingimused nende kasutamisel või selles osas, et miks inimesed tahaksid kasutada vekslid? No vaat, küsimus ongi, et miks, eks ole, miks peaks, miks me üldse tegime selle? Eks me alguses tegime nagu selle jaoks, et liikmed oma vahel hakkaksid arveldama, et seal oli see soodustussüsteem, kus sa said osta siis ühe veksli 90 sendi eest. Noh, mingis mõttes see süsteem töötas, eriti alguses, aga nüüd kui elektrooniline raha ka rohkem peale on tulnud, ta ei ole siiski nii mugav, ta, ma ütleksin, on taandunud. Kasutus, noh, kus see aktiivsemalt on, eks ta on elektritaksos, eks ta on taluturus, makstakse turu peal erinevate kauplejate juures, aga ja need on muidugi mikrokogused, ma arvan, et see on mingi 2-3000 eurot või 2-3000 euro väärtuses, kus need veksleid üldse siin ringluses on ja peamiselt siis siin Tartus ja ütleme, noh, ongi Tartu linnas, eks ole, et ega siin kuskil mujal väga ei ole. Ma arvan, et see süsteem nagu elektroonilisena ei toimi, et me oleme seda nii ja naabidi mõelnud, et noh, sest alati nende alternatiivsete süsteemid juures, noh, meie mõtleme siin niimoodi, et noh, et teeks niimoodi, et vaata liikmetel oleks hea ja siis inimesed tulevad ja hakkavad üksteise käest kaupa ja teenused ostma, aga inimese loogika või inimese siukene, noh, suund on nagu selle peale, kuidas mina sellest kasu saan, meie mõtleme siin meie, eks ole, noh, kuidas meie võiksime saada. Aga see, kes seda kasutama hakkavad hullud esiteks, noh, see on heas mõttes, ma ütlen, noh, see ongi paratamatult. Esimesed pioneerid on alati hullud ja nende hullude sees on alati ka neid, kes, noh, ütleme, püüavad välja sonkida sealt neid võimalusi, kuidas saada mingi spekulatiivset või isikliku tulu. Noh, kui me vekslit võtsin paperinna kasutusele, siis oli seal neid, eks ole, kes kohe hakkasid nipitama. Ja see on selles mõttes hea, et nad testivad nagu selle süsteemi tugevust ja nõrku kohti ja aitavad neid välja tuua. Ja samamoodi, et noh, kui me tooksime elektrooniliselt nüüd selle asja sisse, et sa saad osta seal, ütleme, et elektroonilisi veksleid, no seal ma kohe oskan paar-kolm, ütleme, siuks spekuleerimise kohta võtta ja ausalt öeldes me jookseksime, kas nüüd just rahast tühjaks, aga meil tekiks nagu probleeme ja seal tuleks õige pea see, et ei taha nad kaupmehed ka need elektroonilisi veksleid vastu võtta, et seal peab mingisugune muu nipp olema. Ja noh, me oleme praegu nagu arvanud siin, ütleme, kui me juhtkonna ja töötajatega oleme seda asja arutanud, päris paika ei ole veel pannud, siis tegelikult noh, vekslid tuleks siduda ilmselt kullaga. Noh, see tähendab seda, et lihtsalt mingisugune elektrooniline ühik oleks ju nagu sama, mis Martin Loimeti lipik või Andro Roosi lipik, kes seda siis nii väga tahab. Aga kuld on midagi reaalselt käega kasutavad ja noh, mis see motivatsioon võiks olla inimese jaoks või ka ütleme ühistu liikme jaoks, kes seda vastu võtab, on ka see, et noh, kullahind muutub ja ta muutub pikas plaanis ikkagi ülesminemise suunas, kuivõrd keskpangad kõik kasutavad lõdva rahapoliitikat ja sõnaga see lõdv rahapoliitika
noh, tingib siis selle, et rahakursid rahvakeeli öeldes pidevalt vähenevad. On inflatsioon, ühesõnaga kõik selline asi. Aga kuld on selles mõttes stabiilne, seda ei tule maailmas juurde, võib-olla jääb natuke vähemaks, aga juurde ei tule. Ja sellepärast ütleme rahade suhtes, rahakursside suhtes tema hind kasvab. Ja kui see nüüd veksliga siduda, siis see oleks teatud mõttes minek juurte juurde ja teatud mõttes minek kaasa siis ka ütleme selle trendiga, mis on nagu loomulikult tekkinud siin seoses need inflatsioonid ja asjadega, et inimesed ostavad kulda ja rikkad tööstusriigid ostavad kulda. Ja ma arvan, et ka meil ühistuna on mõistlik nagu ka suurendada kullareserve ja vaata see veksel aitakski nüüd seda ühistegevus siis läbi viia, et me ühiselt siis kullareserve kasvatame, loome liikmetele võimaluse siis soetada sellist valuutat, ma ütleksin siis, mis on kullaga tagatud. See on selles mõttes ainulaadne, ega maailmas ei olegi nagu seda. Sul on valik osta füüsilist kulda või mingisuguseid fondi osakuid, aga noh, see on siukene, noh, füüsiline kuld, see on hea, aga fondi osakuid osta, see on siuke umbisikuline, et sul kuskil on võib-olla seal niimoodi fondis, eks ole, aga kätte sa seda ei saa. Aga vaata, see kullaga tagatud veksel võiks olla selline asi, kus sa saad nagu seda raha kätte ka, sest noh, tuled, paned oma elektroonilise veksli siis või ka füüsilise veksli, need füüsilised jäävad ju ka alles. Laua peale või siis ütleme konverteerita seal ühistu internetipangas ära eurodeks ja saadki hetke kursiga vastavalt siis eurot konto peale ja saad seal teenida ja niimoodi edasi minna. Sisuliselt tegelikult see loob ju inimesele võimalusega enda igapäevaselt arvelduskonto jäägilt teenida nii-öelda lisatulu läbi kulla hinna kasvu. No jah. Et see on tegelikult ka selline huvitav säästmisväär, et määrad tegelikult inimestel seisab väga palju raha igapäevastel kontodel, mida nad noh, suurt osa tegelikult ei kasutagi ja see on kindlasti tegelikult on päris põnev idee ja ma arvan, et see leiaks kindlasti kasutust. No jah, ja üks asi on veel, et noh, võib-olla, ma ütlen võib-olla, see ei ole kõige parem lahendus, aga ta kindlasti on nagu ütleme sellest reaalsust või tegelik olukorda arvestav lahendus. Võib-olla me seome ka selle veksli konto, ehk siis kullakonto teatud intressimääraga. No ta ei ole kindlasti mingi 5% või 4%, nagu meil need siin hoiuste intressimäärad on. Võib-olla ta tuleb 1%, tõenäoliselt alla selle võib-olla 0,5%. No see on lihtsalt nagu ka sellepärast, et sellel vekslil peaks jääma siiski nagu see ülesanne, et liikmete vahel ka ta ringlema hakkaks, et ta ei oleks ainult mingisuguse kulla ostu ja müügi hinna vahepeale spekuleerimine, mis oleks nagu primitiivne, et noh, siis selle jaoks meid olema see tavaline kulla hoius, et pane sinna ja niimoodi. Aga ta võiks olla ka ikkagi selline maksevahend, noh, mis mida liikmed tõesti alternatiivselt kasutavad. Ja seal me teeksime ta teispidi ka nii, et kui sa teed veksli ülekandeid, näiteks, et mina ostan sinu käest midagi, sina ostad kellegi kaasliikme ühistu kaaslase käest midagi, see ostab kolmanda käest nii edasi, et see, need ülekanded oleks küll tasuta nagu. Mm-hmm. Et noh, siin tuleb nagu leida mingisugused võimalused, kuidas elektrooniliselt siis käima panna, et ta ei oleks ainult nagu ütleme siis selle kulla hinnale spekuleerimine, vaid ta toetaks ka seda, et liikmed ostaksid liikmete käest, et see eesmärk ei ole meil kuhugile kadunud. Jah, selles mõttes tegelikult see funksioon laias laastus sektor ikkagi samaks, mis ongi just liikmete vahelise kaubanduse edendamine. Jah, aga saab ütleme ülesanded juurde ja võimalusi. Jah. Aga noh, ma kujutan ette, et kui see peaks nüüd juhtuma, et siis tegelikult sellega läheb küll nüüd aega, et kõigepealt ikkagi toimub arveldussüsteemi nii-öelda järguline käimatõmbamine ja võib-olla kui rääkidagi veel. Aga nii palju ma ütlen, et ega iga konto, mida me praegu avame, siis kui automaatselt avame ka vekslikonto. Nii et põhimõtteliselt on ta kasutatav. Me peame imekiiresti üleliselt kontrollima, et kuidas see konverteerimine eurost veksliks toimub ja noh, eks me nüüd saame seda teha. Jah, aga oskad sa mingid vekslid välja käia selles osas, et millal võiks ühistu liikmele tekkida võimalus avada endale konto ühistus? Ma loodan, et kuu aja jooksul. Et siis saab juba kasutama hakata. Ja siis sealt edasi. No, seda on tore kuulda ja ma arvan, et tegelikult väga paljud liikmed on sellest huvitatud ka sellepärast, et noh, me oleme ka seda varasemates saadetes maininud, et paljud ühistu liikmed kohe sisuliselt esimese teise asjana mainivadki, et kas on võimalik ülekandid teha, kas on arvelduskonto funksioon olemas, et ma arvan, et see kindlasti saavutab populaarsust. Aga võib-olla veel natukene lihtsalt tuleviku vaadates, et tänapäeval on mood need paljudel ettevõtjatel olgu need restoranid või kohvikud või juuksurid või kes iganes, et neil on omad äppid on kasutusele. Et kas ühistu plaanib ka seda teed minna, et ikkagi võtta kasutusele sellised moodsad tehnoloogilised vahendid ja
Noh, ilmselt tuleb teha, aga noh, tavalise internetipanga kopeerimisel ma ei näe nagu väga mõtet, sellepärast, et noh, sisuliselt LHV-del, Swedidel, asjadel on ka mingid appid. Mina olen kõik nad oma telefonist ära kustutanud, ma kasutan lihtsalt tavalist veebibrauseris avanevad internetipanka. Ja nagu ma tavalises arvutis kasutan ja noh, see asi toimib nagu küll, eks ole. Et ilmselt see on nagu teema siis, kui me leiame nagu mingi hea võimaluse, et noh, sisuliselt ühe nupu vajutusega seal telefonis. Noh, makseid teostada, et ta oleks nagu tõesti siuk hästi, hästi lihtne ja hästi kokku tõmmatud. Ja võibolla just sellel hetkel näiteks, kui tõesti läheb massidesse nagu see kullaga tagatud veksel, sest noh, seal tekib nagu lihtsalt see probleem, et kui inimene veksli eest ostab, et kas või taluturus, mis on kullaga tagatud, siis kulla hind muutub, noh, kas ta nüüd iga sekund peab muutuma, aga ta muutub näiteks kord päevas, mis tähendab seda, et meie pott maksab erineva arvu veksleid võrreldes siis sellega, mis hind on tal eurodes, eks ole. Noh, ja siin võib olla see käpp, mis aitab seda konverteerimist teostada. Et see nagu tuleb kasuks ja on asjakohane täiesti. Ja et siis on võimalik põhimõtteliselt enda eurokonto ja vekslikonto vahel jooksalt seda liigutada. Ja. Aga väga põnev aeg on praegu ühistus ja võibolla on ka veel uudisid tekinud? No uudised ei ole, aga võibolla tuleb tänusõnad öelda. Selles mõttes, et sa küsisid siin, kuidas see ajalooliselt on olnud. Noh, seda köögi poolt ei jõua kõike ära rääkida. Aga see toru, mis ühendab meie süsteemi ja Leedu keskpanga seda süsteemi, selle oleme siis ühistegevuse korras teinud Eesti Hoiulaenuühistute Liiduga ja selle tütarettevõtte Baltic Shared Services AS-iga, kus on osalised ka noh, meie partnerid, ütleme Virginia Hoiulaenuühistute Liidust, ameeriklased siis, eks ole, kelle jaoks on see väga südame asi olnud, kuigi see toru arendaja nii-öelda on siis see ühisettevõtte on loodud aktsiaselts ja noh, võibolla mõni mõtleb, et seal mingi kasumid asjad. Kasumitest on asi kaugel, ameeriklased on isegi siin osad, kes eraisikutena investeerisid. Nad väga tahtsid lihtsalt näha, et Eesti Hoiulaenuühistutel ka need maksevõimalused tekiksid. Nad on isegi tagasi annud need osad, nad on andnud Eesti Hoiulaenuühistute Liidule oma aktsiad ära, et noh, nad ei ole kunagi loodnud siit sentigi nagu kasumid teenida. Ja noh, kasumist tõesti ütleme on asi kaugel, et ma siin just rääkisin nendest 1 ja 2 sendistest teenustasudest ja hea kui nagu need kaetud saab, et seda toru asja me oleme ka siis nagu ühistegevulikult korraldanud, aga noh, ütleme siis peamised partnerid ongi olnud Eesti Hoiulaenuühistud ja siis ka ameeriklased, nii et see on selline rahvusvaheline koostöö lausa ja üks aktsia vist on ka Leedu Hoiulaenuühistute keskühistul. Nii et noh, sõnaga Balti koostöö ka. Koostöö kannab vilja. Ja. Kas oled jõudnud seda viimast uudist ka juba jagada nende koostööpartneritega? Tuleb tänase päeva jooksul seda teha. Seda on hea kuulda. Aga sellega on meie tänane saade lõppenud ja kohtume juba järgmisel nädalal. Kõik head!